Hello family members, aru welcome back kura ase. Aji ami aru bi apni khan la osor te aha toh, last time moi toh ghor banai ase koi kena apni khan ke koisile. Etu la opor te moi olop aji bi olop update kuribo koi kena ami ahi kena ase. Bishi manu bhabna kuri ase, etu ghor bana toh moi la YouTube laga income pra moi banaise. Last time la video te na upload kurise na. Etu pra bishi manu pra are ki hoise na, tai laga YouTube income pra kineka ghor banaise na, enika bhabna kuri kena thaka khan. Aro jana khan toh jani thakibo. Hoile bi ajikali toh YouTube upload kura khan toh views pabole karne aro manu pra dikhibole karne aro manu khan pra janibole karne, manu nomorile bi dangor dangor manu khan etia sabi, like Salman Khan morise, Amitabh Bachchan morise, Dharmendra morise, enika type te Modi morise, enika koile toh manu khan sai toh na. Enika sob jaga dangor dangor YouTuber khan bi mane enika banai. Etu nisna apni khan pra ami ghor banai thaka janibole dibi koi kena moi, moi la YouTube la income pra moi ghor banai ase koi kena moi etu video banaisile. Jana jana khan pra are kineka tai YouTube la income pra kineka ghor banai ase, enika bishi bhabna kura pra aji ekdam clear koi dibo koi kena moi enika aha ase de, enika moi aro video bana ase. Aro etu ekla nohoi kena etu ghor toh kila poisa pra banaise, moi etu bi olop update kuri dibo. Aro moi etu nala khan banabole ase, enika apni khan ke etu bi question hoy. Aro bishi manu ke etu mati lobole manu ase na nai na? Mati lobole manu khan thakise koile toh moi eni dibole thaka, enika bi moi question hoy. Toh etu khan nisna moi sob apni khan ke koi dibo de. Ek hapta moi chuti loi kena ase. Ek hapta kile chuti loise koile toh etia toh moi etu ghor bana poisa khan bi khotom hoi jaise koi kena tai khan ke moi kam rokhai di kena ase. Chuti pa toh moi etia ki kuri ase apni khan bi jani ase. Mati la kam toh ki kobo? Mati la kam toh sabole chutu, hoile bi kam kurile toh khotom nohoi, enika. Etu pra etia 3 din hoi ase. 3 din Monday pra shuru kuri kena aji 3 din hoi ase de. Etia bi mati khan bishi ase. Etu mati bi kote phelaise, moi etu koi dibo de. First etu ghor toh ki laga poisa pra banaise, first etu moi update kuri dibo de. Etu pasor te moi etu nala khan bona, kiman poisa jaise, etu ghor bona te kiman poisa jaise, nala bona te kiman jaise, moi apni khan ke etu clear koi dibo de. Etu pra poisa khotom hoi ja pra, mane etia toh moi kam toh rokhai di kena ase. Upai nathaka pra etu kam toh moi rokhai dise. Toh enika ase, etu ghor bana toh moi laga ma pension paise na. Tai la poisa toh 70 lakhs nisna tai poisa paise. Pa toh etia baki khan sob derai kena 15, 16 enika lakhs enika bachise. Moi la ghor banabo koi kena start kuri kena etu ghor toh enika bana ase, ma laga pension poisa pra ghor toh enika banabo koi kena shuru kura ase de. Etia toh sabi, etia khali etu niche laga na tinta room aru upor laga thalai na, tinta room aru upor laga thalai, khali etu te 10 lakhs jaise de, 10 lakhs jaise. Etu tu kun ghor banai tai khan pra janibo. Tinta room aro etu thalai kuri dia te 10 lakhs nisna poisa jaise de. Etia apni khan ke dikhabole mon ase, etu nala apni khan ke bi moi bhal para koi di kena ase, etu nala bana aro upor side te post atta loha khan aro upor te post atta aro etu nala bona te ami ke jaise 1,30,000. Khali nala bona aro etu post atta bona te 1,30,000. Hajira khan sob milai na koa ase de. Hajira khan etu bonabole hajira khan aro etu saman loa laga etu te 1,30,000 enika jaise. Apni khan kun ghor banaise tai khan janibo, bishi jaise na komti jaise na karne moi apni khan ke update kuri di ase. To bishi manu bhabna kuri ase, etu tai pra kut pra poisa olai kena ghor banai ase, oh, enika bishi bhabna kuri thakibo. Etu karne koi ase, moi laga ma etia tai retire hoi ja pra, etu last wala ase, etu pra tai karne etu ghor banai dibo koi kena shuru kura ase. Aru etu tu ghor tu khotom hobole, etu ghor tu de, etu ghor tu khotom kuribi koi kena bana nohoi. Thalai di kena rakhibi, kali porsong moi bi ek din tu retire hobo tu na. Etu time te etu khotom kuribole karne etu kam tu eneka shuru kura ase de. Main tu etu foundation khan, niche te foundation khan bonai dia pasot tu upor te charta uthabi, pasta uthabi, etu tu iman tan laga kotha nohoi, poisa thakile tu. Etu karne ma pra start kuri kena chari dibo koi kena ma pra kura la kam ase. Etu pra moi la hat pra ja la poisa khan koi ase apni khan yate. To etia etu upor laga, nala laga, hajira khan sob milai kena etia 11 lakhs 10,000, 20,000 eneka aspas te eneka jaise. Etia to ma moi duijun la poisa to khotom hoi jaise. Poisa to khotom hoi ja pra etia to ekbar kam nokuribi koi kena kam to rokhai dise. Aru etia apni khan ke dikhabole ase, etia to etu niche tu eni ekbar chari dibo. Kele niche tu complete hua nai. Etia to pani khan bi bishi olai na. Etu pra opor te etia to ki kobo, ghas pra na, etu post majot te ghas khan di kena, sheet pra, duita room, ekta choka, eneka banabo koi kena, joa kali Yoching pra ghas aru bamboo khan na, ghas aru bamboo khan moi order kuri kena, hem aru ghas to 61. Aru ghas ekta to 150 hisab te, aru etu hem to 200 hisab te, moi apni khan ke dekhai dibo. Inia kurina 61 etu ghas aro phem lui kena ase. Aro bamboo laga opor te bi good news ekta ase. Apni khan ke kunuba khan etu Mon Town laga ami la family members khan, apni khan etu bamboo ini 1000 lobole, 2000 lobole mon ase, 3000 lobole mon ase. Ena koise koile toh apni khan ke moi jai kena video bi banai dibo, moi dekhai dibo. Etu malik khan pra eneka koi ase, moi pra katise koile toh 100 de, 100 koi ase. Aro apni khan pra katise koile toh 80 hisab te dibo koi ase. Etu pra moi niju moi pra kati kena 26 bamboo ena kati kena ani kena ase. Etu pra apni khan bamboo lagise koile toh moi ke comments kuribi, moi la moi number bi dibo. Kiman lage dibo koi ase de, Yoching te ja la rasta osor te ase. Etu pra apni khan bamboo khan lage koile kobi de. Aro etia mati toh kote phelai ase, etu mati phelai jaga bi dekhabo. Etu mati karne eman dukh hoi kena thaka ase. Etia toh mati toh kot jaga te phelai ase, etu olop dekhai dibo. Aro moi loha laga nala khan aro ghor kina kuri ase, olop dekhai dibo de. Yanke last time dekhai dise, nala toh sabi. Etu jaga bi pura bhangai di kena, etu jaga pra shuru kura ase, dikhise? Etu jaga pra shuru kuri na, etu toh ucha kuri dise na nala toh na. Etu jaga pra ucha kuri di kena, etia toh sabi. Niche tak etu nala toh eneka bonai di kena ase. To etia toh kunda toh eneka dikhise. Etu apni khan koise na, etu mati kote phelabo na koa toh, etia toh etu mati phela jaga bi dekhabo. Porsong etu mati khundi bole karne 14 manu hajira. Tai khan 400, 400 te, kunba toh mistri khan la te 600 hisab te koi kena, pasor te etu khatam nokuri thakise. Etu tinta manu loi kena ase. Etu toh kunba toh 600, kunba toh 400, eneka hisab te di kena khatam kuri dise. To etia toh etu mati toh etia opor te eneka chari rakhi dia toh, etu toh summer hoisile giribo koi kena, etia toh rasta moi dekhai dibo, rasta jai kena. Etu pra etu bi uthai ase, aro jua kali etia Monday pra shuru kurina aji tak, aro kali porsong, etu Saturday tak moi chuti ase, etu pra etu mati la kam kuribole ase. To etia apni khan koa nisna, etia khali etu porsong apni khan ke dekhai dia pasor te, etu 1,30,000, 1,30,000 nisna ja toh khali etu nala de. Etu nala bona. Khali etu nala bona, aro etu post atta dikhise. Etu one, two, three, four, etu five, six, seven, eight, atta, aro etu loha khan olop loise. Yate 1,30,000 toh khali etu nala bona, aro etu post te jaise. To apni khan ke koi dise, etu niche la ghor toh foundation aro etu thalai. Apni khan ke koi dise 10 lakh nisna etu jaise. Aro etia moi apni khan ke koa la toh etu opor te ekta room banabo. Etu first te choka banabo. Etu pra moi etia apni khan ke koa la toh etu ghas toh na. Etu ghas toh etu toh 200 hisab te loise etu. Phem hisab te na. Etu toh dangor wala toh 200 hisab te loise. Aro etu chutu khan etu post khan na. Etu khan toh 150, 150 hisab te loise de. Etu loha toh yate 60, 62 thakibo. Aro bamboo toh etu apni khan ke koa la toh, etu kunuba khan bamboo khan lage koile toh kobi. Apni khan 1000, 2000, 3000 kam te eneka lobo koile bi, aro ghor thalai kura khan nimite bi lage koile bi, moi logote bishi bhal bhal link ase. Etu pra apni khan bamboo lage koile toh moi ke bi comments kuribi de. Aro moi jai kena bi, moi etu jaga bi moi dekhai dibo. Etu pra, etu bamboo toh koa nisna malik khan pra koi ase. Etu bamboo ekta toh jaga te apni khan jai kena kati bole toh 80 hisab te. Osor te ase de, etu tapi osor te ase. Etu ekta ekta bamboo te 80 hisab te dibo koise. Aro malik khan ke kati kena dibi na, ena koile toh 100 hisab te. Mane tai khan hi hajira lagabole ase na, etu 100 hisab te katibo koi ase. Etu pra moi etu 26 bamboo thakibo de, 26 bamboo thakibo. To etia mati kineka hoise apni khan ke dekhai dibo de. Etu pra, etia toh moi etu mati kata toh kina katibo koile toh, etu jaga pra dikhi na, ena kati kena ekdam na, ena kati kena etu side pura ena katibo. Ena kati kena, aro etu toh summer toh pani bishi ahe toh, etu pra etu thik niche pra kati kena phelai dibo. Aro etu side laga toh, etia toh etu level dikhi ase, etu kati kati na bhitor te jama kuribo. Kile kali porsong niche te nodi ase tu na, etu bon kuribo lage. Etu pasor te step khan banabo. Aste aste etia nohoi, etu step khan banabo. Etu step bana tu hoile tu mati bi etu la level te kati bole ase. Etu dikhi se, etu la level te kati kena, etu sabi, step te etu ghas thaka dikhi se. Etu purana tu phelai dibo. Etu purana phelai di kena etu ghas phelai dibo. Phelai di kena etu jaga pra step banabo. Etu pra mati koto niphela pra, etu aste aste kali porsong etu aro bi hatai dibo. Kile yate tu aro pathor na wall uthabole ase. Etu jaga tu wall uthabole ase. Etu pra kali porsong phelai dibo koina etia. Mati 3 din hoi ase de. Etu mati phela tu khotom nohoi. Etia tu sabi tu. Etu tu mati phela tu eneka mati phela tu sabi. Iman up thakisile. Sabi tu plain hoi jaise. Etia bi aro mati yate jaga te dhama dham, dhama dham hali kena, etu rasta jaga pra etu plain kuri dibole ase. Aro etu jaga te home pipe khan hali dibole ase. Etu pra etu plain kuri dibo. Eneka ase. Etu apni khan sabole pari ase. Thik ase. Etu pra nala te sabi tu. Etu jaga pra bana tu na. Sabi. Etia summer hoile toh ami la ghor toh pura pani pani ase toh, etu pura summer nohoa ke etu mati khan khundi kena ekdam thik thak kuri rakhi dibo. Enika bishi bhabna kuri ase. Etu pra etia bi kiman ami la family members khan jaga jaga pra apni khan la pratna aru bi lage. Enika kam kuri time te chukum khan napabole. Last time te bi moi kam kura time te chukum khan napabole, bemar semar nohobole apni khan la pratna lage koa nisna. Kon bi enika hoise koa toh ekdin bi nohoi kena bhal pra etu ghor toh eman tak kuri khotom hoi kena etia toh kam toh enika chari dise. Toh etia bi mati khan kam kuribole aru etu upor te ghor khan banabole ase etu pra. Apni khan la pratna support lage de koi kena apni khan ke janai di ase. Aru next te aru moi ki update kuri ase apni khan ke update kuribole moi kosis kuribo de. Toh etia toh kam shuru kuri jabo de.